إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katriem parmi bann ki nou dir enn fason ki enn dimoun li prepar li avan Ramadan rantre, se konsernan lakonesans, al-ilm. Kan nou pe dir al-ilm, lakonesans, pli presizeman, lor bann sitiasion ki kapav ariv enn personn dan lemwa Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Demann bann ki kone, bann ahlu dhikr, vedir bann ki pou kapav rapel twa, si to pa kone. Pena nanye ladan. Kan Ibn Abbas radiyallahu anhu dir nou, "Mo finn gagn lakonesans par enn lalang ki poz boukou kestion." Vedir kan mo pa kone, mo pa ezite, mo poz kestion. Kan nou get dan Koran, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala dan plizier plas, li adres a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par li dir, "ويسألونك", e zot inn poz twa kestion. De la, Allah subhanahu wa ta'ala donn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam larepons konsernan sa kiksoz la. Donk, se enn kiksoz ki koni sa. Kan pa konn enn kiksoz, demande. Aster letan nou get nou, lemwa Ramadan pe koste, pa nou pa kone. Pa enn kiksoz ki, on dirait, vinn enn kout koumsa, non. Se bann sitiasion enn, swa mo deza ladan, swa deziem, mo ena gran posibilite ariv mwa sa. Nou explik li, inshallah, atraver lexanp. Dan din pe montre nou kan pa kone demande la. Mwa, se pa mo pa kone la. Enn, mo kone sa kiksoz la, ena enn gran posibilite ariv mwa sa. Parski mo fer fas avek li. Par lexanp ki nou pe rod dir, ser frer, nou pran li aster. Premie sa ki nou dir, mo deza dan sa sitiasion la. Ena enn personn kot mwa, ena enn gran dimoun kot mwa, li malad. Li ena diabet, li bizin met pikir insilinn. Kan ou pans pou demann enn kikenn sa kestion la, pou li kapav fer so Ramadan, kan Ramadan fini rantre? Kan ou poz sa kestion la, ou enn dimoun ou asmatik, ou servi laponp. Ou deza dan sitiasion la, wi, non? Kan ou pe pans pou al poz kestion lor la, kan respirasion la pe koumans koupe net, lerla kouma nou dir, al, nene ouver, ou kone mo ena, aster ki to vinn dimann sa? Ou gete kan ou dire, se pa enn kestion mo pa'nn prepare, me nou dir li bien, mo pa'nn interese. Samem dimoun, si li ena pou vwayaze pou al dan enn pei, li pou poz kestion, fer fre laba, fer fre, to ena, mo ena bronsit mwa. Ah, la to gagn traka la. Trwaziem, sorry bann frer, dan din pena okenn laont, konsernan enn fi, enn madam, so peryod de manstriasion. Be arive avek, kapav malad, stres, oubien de natir, li dekale. So bann zour dekale, so zour ogmante, parfwa li vinn pli, be ki to fer lerla? Premie Ramadan ki li pou al gagn sa la? Kifer nou pa fini demande? Nou deza dan sa sitiasion la, mo deza ena tifi, mo deza ena madam, mo deza ena ser, kifer zot pa fini demande? Gramatin, ser li, li'nn al trouv enn gout disan. Ki pou fer? Fer sehri. Koumans roza avek dout. Enn pe dir li kase, enn pe dir pa kase. E ou kone ki bann ki al demande la, pa kone pou al montre ne se pa la. Li kontigne ziska 10 er, 11 er, li ankor dan dout. Li fer sa ibadat la dan dout, preske lamwatie. Apre midi, 1 er ki pou al kone, non, to ti bizin pa garde, oubien to ti bizin garde. Li pa kone. E dernie lexanp, le premie la, kone mo dir ou, sorry, nou pa enn lexanp dan din, me selman lakoz se bann kiksoz ki mwa personelman mo deza pas ladan. Lasirenn pe soufle la, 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 Magrib. Enn bay telefonn mwa, dir mwa koumsa, mo madam ansint 6 mwa, ki li bizin fer? Mo koup telefonn la. Ou dir mwa, mo pena manier, mo so. Non, frer. Mo dir la, nou fini rant dan Ramadan aster. Aster ki li'nn aprann so madam ansint 6 mwa la? Ki kalite sousians sa? Ou pa kone ou madam ti ansint 6 mwa? Ki Ramadan pe koste, enn kout sa, kouma dir, vit, gro pli sa. E ena gro lapli. Enn kout ki dir, enn kout li'nn gonfle 6 mwa, li ki sa? Non, frer. Kan enn kiksoz nou pa'nn donn li so vre valer, nou pa pou interes pou prepare pou li. Lerla ou met forcing lor, non, be enn imam, li bizin ena manier, to krwar, ha? Ena imam res vale video. E la ki arive? Pa krwar, ha? Dan pe servi lasazes mem, bizin koup telefonn la, la. Parski lasazes, se pa vinn mouton, se met enn kiksoz dan so plas kot bizin. Nou vinn avek sitiasion aster, deziem, se ki li posib ariv mwa. Nou kone, kan pou ariv 10 dernie, nou fer enn tigit ibadat plis, e mo kone mo ena enn somey inpe lour. Azan done, ou somey kase fajar, ki ou fer? Ayo, wi, wi, dir, dir, dir ki bizin fer. Abe, to pa'nn demande ki bizin dir twa la. Se pa bann sitiasion ki ariv nou preske tou le lane? Mo lakaz, enn kikenn inn al badine, se pa azan, zot, mo ena fini manz enn kiksoz. Dayer, dan masjid kot nou, deza arive. Bann sitiasion, kouma nou dir, sakenn parmi nou kapav ariv li sa. Parski nou lor diferan profesion, mo lor sime, mo pe vini, dan merkredi, mo kone mo fer andeor Port Louis. For posib, tou mo bann merkredi, mo pou lor sime. Kouma mo fer mo iftar? E pena nanye pou manze dan vann ar mwa la. Eski mo retard ziska mo ariv lakaz, oubien li sifi mo fer lintansion ki mo pe kas roza, roza la kase otomatik? Komie kiksoz ena koumsa? Nou pe sit zis bann lexanp ki sa mwa mo kone. Aster ou komie lexanp ou kone koumsa? Me kifer ou pa fini asize, nou fini get lakaz kot nou, ki bann sitiasion ki abitie arive, nou poz kestion. Pena nanye ladan. Koumsa, kan Ramadan rantre, vreman, si arive enn ka nou'nn bliye, et cetera, la nou fer li, frer. E dernie parmi bann lexanp, avan nou pas avek trwa anons rapidman, se lakestion de fidia kan kikenn pa kapav gard roza. Ena enn gran dimoun lakaz kot mwa, oubien nou retourn avek lexanp ki nou'nn pran, so madam, so belfi, anvwa de fami, be, ki li fer? Li bizin ranplase? Li bizin tir fidia? Oubien li tir fidia ziska ki li bizin ranplase? Ena tou posibilite la. Donk, letan li vini, li net pran kas fidia, li net koul dan bwat. Eski vreman li al dan sa fason la, frer? Donk, se bann interogasion ki mo'nn amene kom lexanp, zis pou nou konsian, ser frer, dan nou preparasion, fini soulev bann kestion la avan sitiasion la arive. Pou nou tou, nou ka pa parey. Pou nou tou, nou ka li pa parey. Lakoz sa, se pa enn kiksoz ki ou dire, ou kapav fer enn kozri ou explik tou, parski pa kone ki kalite kestion, ki ou sitiasion. Li diferan. Ou fini prepar ou kestion, ou vini, ou konn enn dimoun ki ou ena konfians lor so repons ki ou donn ou dan din, ok, ou donn mwa 10 minit demin apre Zohar, oubien enn fwa avan Ramadan rantre, net reponn mwa enn kout rapidman. Koumsa, kouma Ramadan rantre, ser frer, exsepte ki mo kone, mo koumans li san dout. Enn ibadet pa kapav koumans avek dout. Enn lexanp pou nou terminn li, se kwa? Se ki, ou gete parfwa ou vinn namaz, Allahu Akbar. Mo'nn fer takbir la. Kouma ou kapav fer namaz la, la? Sa premie takbir ki nou fer dan namaz la, li enn pilie sa. Vedir si pena li, namaz la pa pou konte. Allahu Akbar, subhanakallah. Mo'nn fer takbir la. Allahu Akbar. Kouma fer ariv nou, ha? Kone ki fer sa? Zis sa waswasa la, li anvi gat sa ibadat la, la li. Dan Ramadan, kouma li pou fer sa nou? Atraver sa bann interogasion la. Donk, bann ser frer, nou ena preske ankor 5, 6 zour devan nou, inshallah. Asize, pa al invant kestion. Kan nou dir ou konn nou sitiasion, ekrir bann kestion la. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.